lam bandiqonda bani itshonele ndibaxelele. Xa ndisithi phaya uthe uThixo abantu mabangalandeli umprofiti mabalandele ubuprofiti ngoba umprofiti uthunywa bubuprofiti. Ngubani ubuprofiti? NguYesu. NguYesu ubuprofiti. Nguye lilizwi likaThixo. Umprofeti uthunywe ukuzisa ilizwi likaThixo ebantwini. So uthunywe uzisa uYesu. Haleluya. Amen. Ubuprofeti nguYesu. Ebekhona kwaMoses, ebekhona kwaAbraham, ebekhona nakwabanye abaprofeti. Haleluya. Nguye